Iba gumalamyo amin kapuso, may isa fetus nasarakan iti septic tank iti Abra Provincial Hospital. Live report manipod probinsya di Abra ni Bridget Mayon. George, may isa nga fetus tinasarakan dagiti empleyado iti compound ti Abra Provincial Hospital itay bigat. Manarimaan nga agdaldalos dagiti utility worker ti hospital itay bigat. Nakigtut da idi nakita datay fetus anak kaisalat iti screen ti septic tank. Dagos da daytoy nga inala kenin kabil iti plastic. Buo pa eh. Yung ribs lang medyo may sugat dito. Lumabas yung parang ribs. Mas daaw dagiti staff ti hospital no nagapuan na daytoy a fetus. Kuna ti management nasken a maamuan no na-i-flush iti toilet bowl wenno na igagara ana ibeleng iti septic tank ti fetus. Nunya ti source ano ni sino ti nagipisok dita. Mamuan ko mat ano nasisiyat mo't laeng nga kwa. Nga hanto maulit. Mapat-tapat ta atallo aging gawpat a bulan iti fetus. Napabendisyonan daytoy sakbayan na itabon iti Catholic Cemetery. Sa amin to palipakada di simbaan kada po padi ta may tulin nga nasaya at ti bangkay nga datulin nga. Imimbestigaran met ti pulisya tinapasamak tapno maamuan no siya sino ti agsungbat iti krimen. George, kalpasan nga rod nga nabendisyonan inala ti Municipal Social Welfare and Development daytoy fetus ket isudan tinangitabon itay metlaeng bigat. George? Thank you very much, Bridget Mayor. Manipod mismo di Abra.